Það er verra að vera færri, eða það verið betra að það myndum að gera það stundum bara sjálfur. En leið og menn fóru bara að hugsa kótulettundan að spjösa og þá fóru þeir í gang. Var eitthvað sérstað svona lagður upp fyrir leikinn? Já, vinnan. Við hefum yngra ágjörni einu. Það er spurningum að ég láti menn mín að borga sem völdi hann eða séu klári þá í næsta leik. Kona en við það fæða barni í heiminn, aldrei spurning að spila leikinsa? Nei, minn, það er lítið sem ég get hjálpa henni núna, þannig að hún voru bara að sjá mynda sjálf. Og þetta núna svona eins og grándótt eiga að svara svona spurningum? Það var nú einhver einföld skýring á því. Hára liturinn lítur að fara eitthvað í taugarnar af fólkinu einna? Já, eins og oft þegar eitthvað svona vafasamt gerist þá svara maður það eins og ég stóð þá sá ég það ekki. Gríðalega framfæri sem búið að vera á liðinu síðsliðinu tvær vikur sem við tókum við því. Sýndum bara oft á tíðum listamanns takta í leiknum. Ég veit ekki hvað spurt þig hvað þetta er á þú mjög greinlega veist ekki frekar en aðrir. Ég það sem ég veit að við getum ekki gert nema halda áfram. Það sýnir karakterinn, samvinnuna, viljan, listamannsæðlið. Ballandi mönnum er besta liðið og ég bara, ég er að þroskast. Það þarf ekki að vera með eitthvað sirkus þegar þú ert að vinna 2-0. Fyrir mér er þetta bara algjört metnaðleysi, það er ekkert flókið mál. Og allt og margir leikmenn hérna sem hefði verið að rukkinn á völlin þegar við vorum ekki með boltan. Þú dugðir núna loksins heilan leik og skilar tveimur mörgumann í restina? Já, það verður líka ekki æft núna í viku. Það væri voða gott að hafa markaskorað, það vist þú. Af hverju eru þeir í eins konar fjölmiðlabanni hefði leikmenn þínir? Ég veit bara að þeir eru ekki nefnir fjölmiðlaballi. Já, strákvændi færði þeir ekki fín afmælskið í dag, Óli minn. Nei, ekki frekar en í fyrra. Það má alveg taka stigið seinnum þegar eins og fyrra, það skoða. Þín er 190 cm, þeir nýttur til í dag? Já, ekki það skera af, ég er 192. Colin Marshall kemur nýri nýttarlið núna, hvernig fastur hann? Já, bara frábær karakter, nákvæmlega sem við þurftum í þetta lið og hann mun nýtast okkur vel út í leiktíðina. Af hverju tókstu Colin Marshall að velli á 20. mínútu? Að því ég var ekki ánægð með karakterinn hans í liðinu. Ég verð að bíta í það súra epli að segja, Skari, þú hefur alltaf rétt fyrir þér, því miður. This is gonna take a long time and I will...